Modric tire sa révérence, une légende dit adieu au Real. Je vous demande chaleureusement de vous abonner sur ma chaîne s'il vous plaît. Cher Madridista, aujourd'hui, je me tiens devant vous avec le cœur chargé d'émotions. Ce moment que je redoutais tant est finalement arrivé. Après 13 années passées à défendre les couleurs de ce club légendaire, il est temps pour moi de tourner la page, de dire au revoir non seulement à un club, mais à une famille, à un foyer, à une partie de mon âme. Quand je suis arrivé ici en 2012, beaucoup doutaient de moi. Certains disaient que je ne serais pas à la hauteur, que je n'avais pas le profil pour ce club d'élite. Mais j'avais une conviction en moi, celle de tout donner, de faire de ce rêve une réalité durable. J'ai travaillé sans relâche, j'ai donné chaque goutte de sueur sur ce terrain, et vous m'avez adopté, vous m'avez soutenu. Grâce à vous, je suis devenu non seulement un joueur du Real Madrid, mais un madrilène de cœur. Je me rappelle de mon premier match au Santiago Bernabéu. La tension, l'envie, la peur aussi, puis il y a eu ce moment magique où j'ai compris que j'étais à la bonne place. Entendre mon nom chanter dans les tribunes, voir les enfants porter mon maillot, sentir la fierté dans le regard des supporters, c'est cela, le Real Madrid. C'est cela, la magie blanche. Je pourrais vous parler des titres, des trophées, des ballons d'or, des victoires inoubliables. Mais ce que je retiendrai toujours au fond de moi, ce sont les moments humains. Le regard complice avec Karim après une passe millimétrée. L'étreinte avec Sergio Ramos après une remontada historique. Les rires avec Marcelo, la rigueur de Cristiano, la rage de vaincre de Casemiro. Il y a eu tant de matchs inoubliables, cette finale de Ligue des Champions 2014 à Lisbonne, avec le but de Ramos dans les arrêts de jeu, cette prolongation où nous avons tout donné pour ramener la décima. Je me souviens de mon rôle dans cette équipe, de la fierté d'avoir contribué à cette victoire historique. Puis il y a eu Cardiff, Kiev, Paris, chaque titre avait une saveur particulière. Chaque finale était une bataille, et chaque trophée une récompense de notre engagement collectif. Je me rappelle de cette demi-finale contre le Bayern en 2018, où nous avons dû puiser dans nos dernières forces pour résister à la pression allemande. Ou encore ce classico de 2020, sans public, en pleine pandémie, où nous avons joué pour plus que du football, pour l'espoir, pour la résilience, pour la vie. Ces moments resteront gravés à jamais. Ce club m'a tout donné. Il m'a permis de grandir en tant qu'homme, de devenir un leader, un exemple pour les plus jeunes. Voir aujourd'hui des talents comme Bellingham, Camavinga, Tchouaméni ou Valverde prendre le relais me remplit de fierté. Je pars serein, car je sais que l'avenir est entre de bonnes mains. Je tiens à remercier les présidents que j'ai connus, en particulier Florentino Pérez. Merci pour ta foi en moi, pour ton soutien constant, pour ton amour du Real. Merci aux entraîneurs, à José Mourinho, pour sa rigueur et sa vision tactique, à Carlo Ancelotti, un vrai père pour moi, à Zinedine Zidane, mon idole devenu mon guide, qui m'a permis de m'exprimer à mon meilleur niveau. Merci à mes coéquipiers, mes frères d'armes. Toni Kroos, mon complice du milieu de terrain, avec qui j'ai formé une des plus belles paires de l'histoire du football. Casemiro, le mur derrière nous, le soldat silencieux. Benzema, qui transformait chaque passe en but. Cristiano, dont l'ambition n'avait d'égal que le talent. Marcelo, Isco, Pepe, Varane, Di Maria, tous ces artistes du ballon avec qui j'ai partagé le vestiaire. Merci aussi aux plus jeunes, qui m'ont donné l'énergie de continuer à me battre malgré les années. Merci au staff, aux kinés, aux médecins, aux cuisiniers, aux chauffeurs, à toutes ces personnes de l'ombre qui rendent ce club si grand. Merci à ma famille, à ma femme Vania, à mes enfants, pour leur patience, leur amour, leur compréhension dans les moments difficiles. Vous avez été mon équilibre. Mais surtout, merci à vous, les supporters. Vous êtes l'âme de ce club. Sans vous, rien n'aurait eu de sens. Vos chants, vos encouragements, vos critiques aussi, m'ont poussé à me dépasser. Vous m'avez porté, vous m'avez élevé. Les soirs de Ligue des Champions au Bernabéu resteront à jamais les plus intenses de ma vie. Ce frisson unique quand l'hymne retentit, ce silence religieux avant un coup franc, puis l'explosion de joie après un but, rien ne peut l'égaler. Je ne pars pas les mains vides. Je pars avec un cœur rempli d'amour, de gratitude, de souvenirs éternels. Le Real Madrid, ce n'est pas un simple club, c'est une école de vie, une philosophie, une religion. J'ai vécu ici les plus beaux jours de ma carrière, les plus grandes émotions de ma vie. Je suis aussi fier d'avoir représenté la Croatie tout au long de ces années, avec la bénédiction du Real. Finaliste de la Coupe du Monde en 2018, Ballon d'Or la même année, j'ai vécu ces moments grâce au niveau d'exigence que j'ai appris ici, à Madrid. Le Real m'a rendu plus fort, plus sage, plus déterminé. Je pense aussi à mon avenir. Le football reste ma passion. Peut-être entraînerai-je un jour, peut-être reviendrai-je dans un rôle différent, pour aider cette maison à rester au sommet. Ce qui est sûr, c'est que je reviendrai. Car mon histoire avec le Real Madrid ne s'arrête pas ici. Je reviendrai, pas comme joueur peut-être, mais comme fan, comme ambassadeur, comme amoureux inconditionnel de cette institution. Et quand ce jour viendra, j'espère que vous m'accueillerez avec le même amour que celui que vous m'avez offert pendant toutes ces années. Ce n'est pas un adieu, c'est un au revoir. Un au revoir plein d'émotions, de respect et d'éternité. Mon dernier match au Bernabéu a été l'un des moments les plus émouvants de ma vie. Voir tout le stade debout, chanter mon nom, me remercier, je n'oublierai jamais. J'ai versé des larmes, oui, et je les assume. Car on ne quitte jamais vraiment ce qu'on aime profondément. Je vous laisse avec ces mots, simples mais sincères, merci. Merci du fond du cœur. Pour tout, à la Madrid, pour toujours, Luka Modric.